Lɣerba tekfa tewweḍ lḥedd-is, kker fell-ak ad nruḥ. Xmel lqecc-ik ad nruḥ. Yan ma tedduḍ ad nruḥ. Azul fell-awen, aql-aɣ di Tala Tyana. Ɛeddaɣ-d kan d abrid, ufiɣ-d yiwen umaziɣ-nneɣ aqbayli yettidiren dagi di Tala Tyana, d Algérois. Ihi, ufiɣ-d yettidir yiwet tudert parmi les Algériens en Kabylie, c'est un vrai Kabyle. Ihi, s wakka, ad neɛreḍ ad nqerdec yid-s kra imeslayen, ad nwali amek yettidir dagi di Tala Tyana. Azul fell-awen, azul-nwen. Ɛeddaɣ kan d abrid sagi. Ad ɛerḍeɣ ad qerdceɣ yid-s kra imeslayen. S teqbaylit neɣ? S akken i k-yehwa, comme tu, s teqbaylit, neɣ s teqbaylit, algérois, akken i k-yehwa. Voilà, d'accord. Alors, ttlayeɣ yid-s kra imeslayen, ad tfehmem-iyi, tuɣa-d yiwen umaziɣ, Allah ibarek. Allah yesselmek. Mačči ur qqareɣ ara, bɣiɣ kan ad d-iniɣ d tamurt n Leqbayel. Ɛawen-iyi-d kan acu txeddmeḍ, bɣiɣ ad sleɣ, plongée sous-marine, la chasse. Bon, nekkini acu ḥemmleɣ akk i ddunit-iw? La plongée sous-marine, la chasse, c'est fusil harpon, la chasse, c'est la fusil de chasse. Akka, ḥemmleɣ aɛawdiw, d ayen mi t-kesbeɣ, voilà. Wagi, c'est mon ami, voilà. Ad sɛeddiɣ lweqt-is s uɛawdiw, ay axir. Tranquille, bien. Ḥemmleɣ lmal. Akka. Ḥemmleɣ akk les animaux, akk. Surtout aɛawdiw. Aɛawdiw, deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Deg wasmi, depuis, Allah yesselmek ay keččini. Voilà, voilà, ḥemmleɣ lebḥer mliḥ. Aṭaciɣ mliḥ deg mi meẓẓiyeɣ. Mbeɛd, ḥemmleɣ la Méditerranée, ḥemmleɣ lebḥer, lḥut, ur ttaɣeɣ ara, nekk i d-yettṣeyyiden, axxam jamais ixuṣṣ-it lḥut. Voilà. Yerna amélioré akk, varié. Voilà. Ḥemmleɣ daɣen tṣyada s tinguḥat diɣen. Iwtal, tisekrin, akk ifrax. Aṭas i d-iqqaren, meḥsub tamnaḍt-agi neɣ tmurt n Leqbayel, tisekrin-agi akked leḍyur-agi, meḥsub ɣaben, tura ulaḥ. Ɣaben mliḥ, ɣaben mliḥ, ɣef acuɣer? Peut-être, ɛla ḥsab nekkini, les produits-agi, tura xeddmen iṭjur, ikulli, peut-être d acu i ten-yessenqsen, peut-être, à mon avis. Mais d ayen walaɣ nekkini, u yerna ttṣeyyiden bya lweqt. Ur sɛin ara lweqt i yettṣeyyiden. Yella win yettṣeyyiden lweqt i sefruxen. Neɣ am win yessefruxen s tmellalin, am win yettarwen direct. Yella wid ur sɛin ara lweqt, ttṣeyyiden kan i d-uqeɛ lmeɛna. Ur sɛin ara la culture. Txuṣṣ-iten la culture. Ad s-iniɣ ma hada-ken Rebbi. Mačči ṣṣyada, mačči la quantité, la qualité. Ciṭuḥ imelḥen, axir bxilla yesɛan lmelḥ. Axaṭer, kečč ad tṣeydeḍ mebla lweqt, ad tṣeydeḍ mebla lweqt, ma ttarwent, tteddun, tma tessenqaseḍ i tudert-nsen. Voilà. Tessenqaseḍ même la qualité. Même lbaraka, ncallah, ad truḥ ara. Ma hada-ken Rebbi, ur tt-ttawit ara. D Rebbi ad tt-id-yefk, ma ur gellut ara yes. Sɛiɣ lmal, oui. Sɛiɣ tistan, sɛiɣ iɛejmiyen, xeddmeɣ ayefki n tfunast, xeddmeɣ lmal n weksum, izgaren, l'importation i xeddmeɣ nekkini. Sɛiɣ ifrax. Sɛiɣ iyuzaḍ, xilla di qualité yellan. Sɛiɣ, ḥemmleɣ daɣen lmal, comme les chiens bergers, aqjun ṣṣyada, imcac. Sɛiɣ afrux n ṭawes, sɛiɣ, amek i s-qqaren, idunda, tsemma, ḥemmleɣ akk lmal. Ḥemmleɣ ifrax, ḥemmleɣ Ḥemmleɣ la nature, quoi. Attaché mliḥ la nature nekkini. Yernu ḥwaǧeɣ, nekki ḥwaǧeɣ xli iṣurdiyen. Ḥwaǧeɣ ciṭuḥ lmelḥ. Lḥaǧa yeɛni yesɛan lmeɛna. Nekkni ḥwaǧeɣ imelyaṛ bac ad nɛic. Tzemreḍ, lɛebd, tzemreḍ ad s-tefkeḍ 50 qaṭa n weksum. Ad yečč kan la qualité, c'est bon. À quoi que ce soit, ama d aksum, ama d ayen nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Franchement, d lḥaǧa yessefraḥen aṭas, aṭas. Ssarameɣ ad nesqer lmessage-agi ad t-nessiweḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a keččini. Lferḥ d ameqqran, ad k-iḥrez Rebbi. Ad k-ihenni Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a keččini. Merci beaucoup, beaucoup. Voilà. Telha, non? Très, très bien. Acu twalaḍ tagi?